بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа فتح الباري على مختصر البخاري жайна доьшуш хьадогӀуш ду вай. Шархь динарг Мухьаммад Юсри ИбрахӀим ву. الحديث الثاني, шолгӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: Цкъа Хьарис ибн ХӀишама АллахӀан элчане хаьттира аьлла. Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, Хьарис ибн ХӀишама АллахӀан элчане хаьттира аьлла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, كيف يأتيك الوحي؟ Делегара хаам муха богӀу хьоьга? Делегара хаам муха кхочу хьуна? Делера хаам муха богӀу хьуна? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цунна жоп луш, АллахӀан элчано элира: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس. Цкъа-цкъа горгалин зов санна богӀу суна. Цкъа-цкъа горгалин аз санна богӀу суна. وهو أشده علي. Суна уггаре а хала хуьлуш берг бу и хаам. Цо гойту пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера хаамаш буьссучу хенахь халонаш хуьлуш хилла хилар. ХӀунда аьлча горгалин аз санна богӀуш болу хаам Делера шена уггаре хала хуьлуш берг бара бах цо. ТӀаккха кхиболу хаамаш а хала хуьлуш хилла-кх цунна. أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس. Цкъа-цкъа горгалин аз санна богӀу суна Делера хаам. وهو أشده علي. Иза, яъни цу кепарниг, суна уггаре хала хуьлуш берг бу. فيفصم عني. Цу хьолах со паргӀат волу, и хало соьх дӀахеда, وقد وعيت عنه ما قال, цо аьлларг ас дагалаьцначул тӀаьхьа. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا. Цкъа-цкъа малик догӀу суна стеган суьртехь. فيكلمني, цо ша беана болу Делан хаам соьга схьаолу, فأعي ما يقول, ткъа аса цо аьлларг, цо дийцинарг дӀалоцу. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата дийцина: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد. ЧӀогӀа шийлачу дийнахь цунна тӀе хаам буш, цуьнга хаам буш гар нисделла шен. فيفصم عنه, ткъа и хаам цуьнга боьссина баьлча, وإن جبينه ليتفصد عرقا, цуьнан хьаж тӀера хьацар хилар охьаоьхуш. شرح المفردات. Оцу хьадисан юккъехь даьхкина дешнашийн кхетам, маьӀна. صلصلة الجرس элира цо. Цкъа-цкъа и Делера хаам богӀу шена, صلصلة الجرس аьлла, горгалин зов санна, горгалин аз санна аьлла. صلصلة الجرس, горгалин аз бохург хӀун ду? صوت وقوع الحديد بعضه على بعض. Эчиг эчиган тӀекхечча долуш долу аз ду иза. Эчиг эчиган тӀекхечча декаш долу аз ду и. ТӀаккха элира цо: يفصم аьлла. Ай, يفصم бохучун маьӀна: عندما يقلع, и дӀахедачу хенахь, и соцучу хенахь, и гӀуллакх чекхдолучу хенахь, ويرتفع عنه الملك, малик юхадолучу хенахь, бохург ду иза. Хаам боьссина цуьнга, хаам цуьнга дӀакхачийна баьлла. ТӀаккха и хаам дӀакхачийна баьллачу хенахь يفصم, соцу и, дӀахеда и, чекхдолу и хаам боссоран гӀуллакх. Ай, يفصم бохучун маьӀна: عندما يقلع, и дӀахедачу хенахь, соцучу хенахь, и гӀуллакх чекхдолучу хенахь, ويرتفع عنه الملك, тӀедоьссина долу малик дӀадоьдучу хенахь, бохург ду. وعيت элира цо. وعيت, цуьнан маьӀна: فهمت, кхетта хуьлу со. وحفظت, дагалаьцна а хуьлу ас. Кхетта а хуьлу со, дагалаьцна а хуьлу ас, бохург ду. يتفصد элира цо оцу хьадисехь. Цунна тӀе хаам боьссича, хьацар хуьлу цунна хьаж дийр охьаоьхуш аьлла. يتفصد бохуш долу дош الفصد, фасд боху дашах схьаэцна ду. Оцу фасд бохучу дешан шен маьӀна قطع العرق, пха хадор ду, لإسالة الدم, цӀий охьахьадийтархьама. ЦӀий охьахьадийтархьама пха хадабар дуй, цунах олуш ду الفصد. И фасд мичу хенахь еш ю? ЦӀий охьахьадийта, пха а хадабой. ТӀаккха цунна хьацар дуй, и охьаэхар хьагӀочу хенахь цигахь и дош далийна цо. Пха а хадийна, цӀий охьадахийтар дуй, цунна лелош долу дош далийна цо, пайхамарна мел чӀогӀа хьацар охьаэхар дуьйцучу хенахь, عليه الصلاة والسلام. الفصد бохург قطع العرق لإسالة الدم, цӀий охьахьадийтархьама пха хадабар ду. ХӀунда далийна ду и дош? مبالغة في وصف, совдаьккхина хьагӀорхьама лелийна ду и дош, كثرة عرقه صلى الله عليه وسلم, цуьнан хьацар алссам хилла хилар гайта а, وشدة معاناته, цо чӀогӀа бала хьегна хилла хилар гайта а. Яъни, и хаам тӀе боьссича, тӀебуссуш болу хаам боьссина а баьлча, и малик юха дӀа а дахча, Ӏайшата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дукха чӀогӀа хьацар хилар цуьнан хьаж тӀехь оьхуш. Цуьнан хьаж тӀехь оьхуш хилла долу и хьацар дац, цуьнан куц дуьйцучу хенахь, Ӏайшата цигахь фасд бохуш долу дош лелийна. Яъни, цӀий охьахьадийта пха хадабар. Пха хадийча хӀун хуьлу, гӀорра цӀий охьахьада хьади, оцу кепара чӀогӀа охьаэхара цуьнан и хьацар, бохург ду иза. ما يستفاد, оцу хьадисера схьахаьржина долу пайданаш, схьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг: حرص الصحابة, асхьабаша гӀиртина хилар гойту цо, على معرفة, довза а, ونقل, нахе дӀакхачо а, дӀадала а, كل ما يتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах мел хотталуш дерг а, пайхамарах хотталуш долу массо а хӀума а, والرسالة, иштта Делера чу хаамах мел хотталуш долу хӀума а. ШолгӀаниг, оцу хьадисо гойту جواز السؤال, хатта мегаш хилар гойту цо хьадисо, عن أحوال الأنبياء, пайхамарийн хьелах лаьцна. КхоалгӀаниг, оцу хьадисо بيان بعض كيفيات نزول الوحي, цхьадолу Делера хаамаш биссаран куцаш довзуьйту оцу хьадисо. ДоьазлагӀниг: شدة الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчанна Делера хаам боссар хала хуьлуш хилар гойту цо. شدة الوحي, хаам боссар холчу долуш хилла хилар гойту цо, على رسول الله, АллахӀан элчанна. Оцу тӀехь шолгӀа хьадис чекхдели вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.